تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وفقها في الدين يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вежарий, йижарий, вай дӀадоладаь Ӏакъидата жай дар, Ӏакъидата вай дӀаяхача дарсагахьа аьннадар, Ӏакъидат яхар чӀоагӀа бусалба наха эшаш долаш, хӀара бусалба сага ха дезаш Ӏилма да аьннадар вай. ТӀаккха вай цу дарсагахьа белгалдар ахӀли сунна яхараш малаш ба, ахӀли сунна бараш ашӀариташи, матуридиташи, царна тоам баьраши ба аьлар вай. ТӀаккха тахан вай белгалдоаккхаргдар да наха, дукхача наха ца кхетадеш дола хӀама. Из фуд аьлча, ашӀариташ аьнна цар алар. Из ашӀариташ ба аьнна аьнначул тӀехьагӀа Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏакъидат деций из, Пайхамара сахьабий Ӏакъидат деций из, табиӀиний Ӏакъидат деций из, салафий Ӏакъидат деций из аьнна хаттар отт. ТӀаккха тувлабеннача наха, дукхача наха уж, эрсий меттала сомненеш чукхувс, из бӀехде гӀерташ, из Абул-Хьасан АшӀари, цун цӀи бӀехъе гӀерташ, цунна тӀехьа баьзача наьха цӀераш бӀехъе гӀерташ. Вай лоаца белгалдоаккхаргда из фу яхар да, сенна аьннад цар ашӀариташ аьнна. Эггара хьалха вайна ха деза, ши имами, Абул-Хьасан ал-АшӀарии, Абу Мансур ал-Матуридии, шин имамо АллахӀа китабаи Пайхамара суннатаи духьал долаш цхьа хӀама даь дац цар, цхьа хӀама Ӏодилла дац цар. Цул совгӀа цар Ӏамал мишта хиннай, цар баь болх малагӀа болх ба аьлча, Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла китаб чу белгалдаь долаш, Пайхамара суннатагахьа белгалдаь долаш дола цӀена Ӏакъидат, из Ӏакъидат лораддаьд цар, из ба цар болх, цар баь. ТӀаккха мишта хиннад Ӏакъидат из аьлча, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цун сахьабаши, табиӀинаши дикагӀа йола заман хинна нах ба-кх уж, цар манхӀажа тӀа, цар метода тӀа, цар наькъа тӀа. ТӀаккха цу шин саго, цу шин Ӏалам саго жайнаш яздаьд цу хьакъехьа, дукха жайнаш яздаьд. Цар дукхача наха дискуссеш яьй, тувлабеннача нахаца. ТӀаккха цар бусалба нах цу Ӏакъидата, цу нийса Ӏакъидата тӀа нах дӀасовцабаргахьа дукха къахьийгад цар, цу шин саго. Дала, Даьла духьа цар хилар бахьан долаш, АллахӀо из цу хӀамангахьа аьттув баьккхаб цар. Дала гӀо даьд царна. Деррига уммат царна тӀехьа дагӀад. ТӀаккха деррига уммат цу шин имама цар признавать бу, шин имам признавать бу цар, шин имам тешаме ва аьнна признавать ду, хӀана аьлча цар Ӏакъидат цӀена долаш да. И Пайхамаро ма аьннадий, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший уммат тиларан тӀа нийслургдац аьнна, барт хургбац аьнна. Тиларан тӀа барт хургбац аьнна ший умматан Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цу шин имама юкъе йолаш йола хилаф, фу хилаф я, разногласи я царна юкъе, разногласи я, из разногласи дукхагӀа дола хаттарашкахьа теоретически я, словесный. Ший смыслгахьа суть цаӀ я, но выразиться даьд цар тайп-тайпара. Из цар яь разногласи белгалъяь я Ӏаламнаха. Уж а дукха яц. ТӀаккха вай аьлар, ашаӀираши матуридиташи ба. ТӀаккха ахӀлул-хьадис Ӏаламнах хиннаб, мухьаддисаш ба-кх вай. Цу мухьаддисаша фу йоах цу шиннах лаьца, цу шин имамах лаьца. Цар ахӀлу-суннах ба аьнна, ахӀлу-сунна вал-джамаӀа ва аьнна цар Абул-Хьасан ал-АшӀари а, цунна тӀехьа ба цун новкъостий а. ТӀаккха царна цар уж тешаме ба, уж беза ба, цар лакха дарж да аьнна, иштта дарж оттадаьд царна. Цар царгара къамаьлаш накъал даьд, царгара хабараш хьаийдаьд, Пайхамара хьадис дале а, кхыдар дале а, хьаийдаьд царгара, царна раьза хиннаб уж. Царна къахетам беш дуӀа даьд цар. ТӀаккха, масала, мухьаддис волаш воккха имам ва-кх имам аль-Байхьакъи. Цо Абул-Хьасан аль-АшӀаригара дукха хӀама передавать даьд вайга. Цо даьд, масала, Ибн Фаврак или Ибн Фурак, шин тайпара оал-кх из, Ибн Фаврак, цу Ӏалим саго а иштта передавать даьд царгара хӀама. Царгара передавать даьд цар, цар таъвил даьд. Цар таъвилаш передавать даьд цар, цу хӀаман шоай раьза болам даьри, из нийса хетам даьри. ТӀаккха цар Ӏакъидат нийса децаре, из хӀама дадмачтар цар. ТӀаккха, масала, Ибн Ӏасакир яхаш Ӏалим саг хиннав, из 571 году веннав из. Воккха Ӏалим саг ва, 6-гӀа бӀаьшера хиннав-кх ер. Цо Абул-Хьасан АшӀарих лаьца яздаь «تبيين كذب المفتري فيما نسب إلى الإمام أبي الحسن الأشعري» яха жай да цо яздаь. Цу жайнагахьа цо йоах, цу шин имама лаьца. ТӀаккха цу жайгара хӀараяьккха отрывок я-кх ер. Цо йоах, вай шайх Абул-Хьасан АшӀарийга, цунга кхаччалца очередь. ХӀанз цунга хьакхаччалца дувцаш да вай, аьнна, ала воаккх из. Дала къахетам болба цох. Цу хӀанз цох лаьца. Из Абул-Хьасан АшӀарийс Даьла дингахьа цхьаккха хӀама юкъедаьккха дац. То есть бидӀат юкъедаьккха дац цар. Шаьшкара хӀама юкъедаьккха дац цар. Цар фу даьд аьлча, пайхамара сахьабаши табиӀинаши, цар акъвалаш, цар къамаьлаш хьаийца, уж, царна тӀехьа бехкачари, цар къамаьлаш хьаийца, именно усул дингахьа, именно Ӏакъидатагахьа долаш дола къамаьлаш да-кх вай дувцараш. Царна гӀо даьд цар. А гӀо мишта даьд цар аьлча, уж белгалдахар цар. Наха разъяснять дар царна. Из хӀама дӀачӀоагӀде, белгалдеш. ТӀаккха и цар аьнна дола хӀама, цу шин имамо аьнна дола хӀама разумно дий из, хьаькъалга диллача тоам беш дий из, тоам беш да, хьаькъалга диллача тоам беш да из. Цхьаболча наха, тулмача наха аьннад-кх, цар деш дола хӀама хьаькъалца царна товш дац аьнна. ТӀаккха именно цар фу даьд аьлча, из Ӏакъида белгалдаргахьа, именно вай аьннача беса цар имамаш, хьалха дӀабаха имамаши, уж сахьабаши, Даьла раьза хилва царна, цар къамаьлаш белгалдаьхад аьлар вай. Масала, Абу Хьанифат ва-кх царех, масала, цхьа имам. Абу Хьанифат ва, Суфьяну Саври ва, масала, Куфера. Имам АвзаӀи ва, кхыбараш, именно Шамера болаш бараш ба-кх вай бувцараш хӀанз. ТӀаккха имам Малик ва, имам ШафиӀи ва, Хьарамайнера. Макка, Мадинат я-кх из. ТӀаккха Хьиджазера кхыбола Ӏалимнах ба цар наькъа тӀа дӀабаха. Имам Ахьмад ибн Хьанбал гӀаттар, ахӀлул хьадиса хиннар ва, имам Ахьмад ахӀлул хьадиса ва аьннадар вай. ТӀаккха Лайс ибн СаӀд ва, Абу Ӏабдиллахь Мухьаммад ибн ИсмаӀил аль-Бухари ва, вайна хеза ва-кх ер, Сахьихь аль-Бухари, сборник Бухари аьнна, жай яздаьр, хьадисаш гулдаь вола Ӏалим саг ва из. ТӀаккха иштта Муслим ибн аль-Хьаджадж ва Найсабури, сборник Муслима я. ТӀаккха уж боккхий ши имам, пайхамара хьадисаш собирать даь, хьафиз яхаш степень йолаш ши Ӏалим саг ва из. И цар цу шин сборника тӀадийгӀа да-кх вай деррига шарӀ дукха дар. Цунна ссылаться деш да-кх вай. Даьла раьза хилва царна массарна. ТӀаккха из Абул-Хьасан АшӀари, цо из цу Ӏакъидатагахьа, именно бидӀат ахьлошта духьал яргахьа, царна рад яргахьа, опровержени яргахьа, из нийса Ӏакъидат лорадаргахьа корта хинна дӀаэтта хиннав из. Именно Абул-Хьасан АшӀари из хиннав, и хьалха Средней Азии Абу Мансур аль-Матуриди хиннав. ТӀаккха из сенна из иштта аьлча, иштта чӀоагӀа гӀорваь хӀана хиннав из? ХӀана аьлча Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, я чӀоагӀо ма йий шун уммата. Абу ХӀурайрас йоах, цох дийца хьадис да-кх Абу ХӀурайратах. Абу ХӀурайратах. Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьлар аьнна: «يبعث الله لهذه الأمة على رأس كل 100 سنة من يجدد لها دينها». Дала хӀара 100 шу дӀа мел долалуча хана ер дин наха кердадоаккхаш, эргадоаккхаш саг вайтаргва аьнна пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа ден иштта хиннаб уж Ӏалимнах. Цар наха дин эргадоаккхаш бехкаб уж. ТӀаккха ши имам дӀаваьннача тӀехьа дукха имамаш бехкаб ахьли суннах болаш. Царна тоам беш, цар Ӏакъидата болаш. Факъихьаш ба, мухьаддисунаш ба, хьадис Ӏалимнах, муфассираш ба, тӀаккха Къуръан къирааташ, Къуръан, из передавать деш бола, царна юкъера Ӏалимнах ба, цунца машгӀул хинна бола. Иштта лугӀатаца царна машгӀул хинна Ӏалимнах ба, уж берригаш а Ӏакъидат цаӀ хиннад цар, усул дингахьа цаӀ хиннаб уж, именно цу шин имама Ӏакъидат тӀа хиннаб уж. Масала, царех малав? Масала, царех ва имам аль-Бакъилани ва. Воккха Ӏалим саг ва имам Бакъилани, 403-м веннав из. Ибн Фаврак ва, 406-м веннав. ТӀаккха Абу Ӏамр ад-Дани ва, 444-м году веннав из. ТӀаккха Макки ибн Аби ТӀалиб ва, имам аль-Хьарамайн ва, аль-Джувайни, из 478-м веннав. Хьуджатуль-Ислам аль-ГӀазали ва, имам ГӀазали, 505-м веннав. ТӀаккха имам ан-Насафи ва, 710-м веннав. Иштта Фахруддин ар-Рази ва, 604-м, 606-м аьнна, тайп-тайпара да цун веннара дата дий, дата смерти. ТӀаккха Ӏадуддин аль-Иджи хиннав, 756-м, 752-м аьнна, иштта разногласие цунгахьа. ТӀаккха Мухьйиддин, Мухьйи Сунна аль-БагӀави ва, имам БагӀави, мухьаддис хиннав-кх из, Ӏалауддин аль-Бухари ва, имам Навави ва, тӀаккха хьадисагахьа амирул муъминин яха степень йолаш Ибн Хьаджар аль-Аскъалани ва, воккха Ӏалим саг. ТӀаккха имам, хьафиз волаш имам аль-Байхьакъи ва, Имам Сахави ва, имам Суютӏи ва, Байдави ва, Ӏиракъи ва, Ӏиззуддин ибн Ӏабдуссалам ва, Аль-Камал ибн аль-Хӏумам ва. Иштта дуккха-дуккха Ӏалимнах ба вай сая дагадоацаш цун дагардар. Дуккха Ӏалимнах, берригаш Ӏалимнаха цу шин имама Ӏакъидата болаш, е шоаш иштта цӀи яьккха хинна беце, царна юкъе, если допустить дича, уж цар тоам беш хиннаб уж цар Ӏакъидата. А из фу Ӏакъидат да, цар шоашкара дола Ӏакъидат дац, из Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, цӀена Ӏакъидат да. Цо сахьабашта дӀаденна. ТӀаккха вай ашӀариташ, матуридиташ, цар укх динга цхьаккха хӀама юкъе даьккха дац аьлар вай. Уж ши имам ма аьлар, тӀаккха царна тӀехьа баьхкараш цар даьккха дий, из даьккха дац, цар цун никъ продолжить баьб цар. Из белгалдоаккхаш, кхы а чӀоагӀа хьакъоагаеш, хьабелгалдеш, тилбенна нах гучабаьнначул тӀехьагӀа, бидӀат ахьло гучабаьлча, царна опровержени еш, иштта къахьийгад цар. Укх бусалба наьха уммат лораде аьнна. ТӀаккха из дӀабаха болаш салафаш, уж вай салафаш яхаш первый кхо столетие я-кх из, кхо столетие, 300 шу. Цига хиннаш болаш салафаш, уж цу манхӀажа, цу умеренный манхӀажа дӀабаха хинна хилча, именно духхьал Къуръани суннати хьаэцаш. ТӀаккха из уммато иджмаӀ даь дола, барт тайна дола хӀама хьаэцаш. Царна халафаш тӀехьа бахаб, уж иштта хинна хилча, вай ма тӀех тулуш а ма дий, вай ма, наоборот, кхы а чӀоагӀа цу хӀаман тӀа дӀадаха дезаш ма дий вай, цу наькъа тӀа дӀадаха дезаш да-кх вай. Цу наькъа тӀа ца долаш. ТӀаккха Даьлагара вай дех-кх, вай уммат АллахӀа нийсдар, нийсача наькъа тӀа даккхар а, нийса Ӏакъидат хьаэцар а, нийса Ӏакъидат лорадар а, нийса Ӏакъидата дӀахо дӀадахьар а. والحمد لله رب العالمين.